Bon Appetit! Estonian Food Fair. Igal aastal peetakse Eesti toidumessil rahvalikud toidumeistrite võistlused. Sel aastal kooriti laheotsa kartuleid, viilutati maks ja mooritsa keeduvorsti ning fileeriti MV voolikala. 5 minutit ja kilo kartuleid koorida või siis minutiga maks mooritsa vorsti viilutada, et see oli tsiuke valmis ja lõbus on olnud. Kala ei ole kõige kergem toormaterjal, millega siit järsult ja puusalt pannes tegutseda, et mis nõuand, et te mulle annaksite, kui ma seda fileerimist esimest korda tegema hakkan? Kõige tähtsam, et alustada õigest kohast fileerimist, eks ju? See on oluline asi. Üks. Mis see koht on? Koht on. Keskel. No võib ka keskel tegelikult õige on hakata alustada pealt. Pea koha peal sinna saba poole. Fileer peab olema puhas. Fileeri ei tohi olla luud sees. Ta peab ilus puhas olema ja sõnaga. See ongi väga oluline. Küsimus on ikka suuresti see, et kogemus just ka midagi ei maksa. Veel puhas. Selge. Kas teil on mõni nipp ka, mis teil aastatega tulnud on kartuli koorimisel? Ma koorin kodus selle noaga tegelikult. Sellega ma üldse ei koorigi. Koorin porgandid. Et kui see nüüd tuleb teine koht, et siis läks selle nahka? Ei ütle. Eesti aasta 2018 parim kartuli kooria. Maris võitis! Tammid ärrad! Eesti parim kartuli kooria on Maris! Ja eilselt Eesti esimene vorsti viilutaja. Keijo! Keijo! Aga meie poolne kõige ilusam filee. Ja selle lõikas meile välja Edgars. Edgars!